Estos son los sonidos del infierno. En 1970, unos científicos de la Unión Soviética querían perforar la corteza terrestre lo máximo posible. Así que cavaron este agujero de aproximadamente 12 kilómetros durante casi 2 décadas. Tuvieron que detener la excavación cuando toparon con una caverna en la cual la temperatura superaba los 2000 grados centígrados. Incluso después de esto, su curiosidad no cesó y querían escuchar qué sonidos había allí abajo. Así que dejaron caer un micrófono el cual, antes de derretirse, grabó estos sonidos.